Frer ek ser Seselwa, bokou keksoz in arive dan nou pei an 2020. De levennman mazer ti laniverser ofisyel 250yenm premye letablisman dan Sesel, e sa ti swiv par premye tranzisyon an pe gouvernman depi lendepandans. Dan bokou sans, toulede ti konman bann nouvo komansman pour nou pei. Nesans nou pei konman en nasyon e en tes pour reasir nou ek lemonn ki nou vreman en nasyon matir, enn ki'n pran son plas konman en manm konplet dan kominote enternasyonal. Malerezman, toulede lokazyon pa ti kapab ganny selebre avek lanpler apropriye akoz COVID-19. 2020 in enn bann lannen pli difisil pour nou pti nasyon. Malerezman, letan nou pe dir li orevwar, i napa bann tro bon siny ki 2021 pou bokou pli meyer. Tanzantan nou war bann siny lespwar, me malerezman, dezapwentman i noy zot. Larive bann touris, par egzanp, sorti Izrael resaman, ti donn nou lespwar, me parey nou konnen, keksoz in pran en move tournir san ekspekte. Nou pou kontinyen eksperyans bann tel sitiyasyon, me sa ki enportan, se pour nou vin vreman en nasyon determinen e for. Bann larepons i ganny trouve anndan nou konman en nasyon e non pa an deor. Nou bezwen debout solid. Sa i komans avek mwan, avek ou. Letan nou dir oubyen fer krwar ki nou pa form parti larepons oubyen solisyon, sa pa pou ed nou rekonstri nou pei e donn nou zanfan ek fitir zenerasyon sa lavenir ki zot merite. Frer ek ser, nou bezwen sanz nou fason fer. Nou bezwen konpran ki ozordi nou pa kapab kontinyen viv parey nou ti abitye. Gouvernman ek mwan pou debout lo ou kote pandan sa moman sakrifis, travay dir ek linovasyon. Nou bezwen vin ansanm konman en nasyon pour donn en koudmen. Mon realize e aksepte ki mon'n ganny elekte dan en moman pli difisil ki en nenport dirizan ti ava kontan. Mon krwar ki i annan en rezon pour sa. E mwan mon pou fidel dan latas ki nasyon Seselwa in met lo mon zepol. Pli gro problenm ki nou pe fer fas avek ozordi, se ki mazorite Seselwa pe kontinyen viv zot lavi parey labitid. Dimoun pe bwar, pe fer festen, pe depans lo sa ki pa neseser e pa pe met lanfaz lo zot priyorite, me zot krwar ki gouvernman pou bezwen pran swen ek zot. E la mon bezwen dir zot dan en fason fran e direk ki sa bann letan in fini. Lasistans sosyal pou pran en nouvo dimansyon. Avan ki en dimoun i tap laport biro sosyal, i pou bezwen fer sir ki in tap laport biro lanplwa. In annan tro bokou labi e pei pa kapab kontinyen siport sa. Bann zenn zonm ek fanm byen for ki krwar ki drog, mank responsabilite ek lasistans sosyal i fer en bon konbinezon pou bezwen sanz zot fason krwar. Mon pa pou kapab zanmen aksepte ki mank responsabilite i en ranplasman pour travay dir. Dan mon diskour lo Leta Lanasyon, mon pou elabor plis lo sa bann size. Me pour le moman, mon plas sa devan zot pour plis refleksyon. I bezwen annan en nouvo latitid anver travay dan nou pei. Pandan sa mwan Desanm, bokou in lager pour en bonous. Mon ti ava kontan fer bann travayer ek bann ki'n pous zot pour fer strike mazinen ki se pa bonous ki zot ti devret pe lager pour gannyen, me plito en garanti ki zot pou ganny en lapey an 2021. Mon ti ava kontan konsey Seselwa ki krwar ki i kapab senpleman kit travay e vin kot biro sosyal pour reflesir ankor byen for. Nouvo realite i diferan. Mon konsey pour bann anplwayer i montre konprenezon, konpasyon, tret zot travayer byen konman bann imen e konn zot bezwen. Travayer, mon fer en lapel pour zot delivre sa ki ganny ekspekte avek zot e mazinen ki sikse ou landrwa travay i osi ou lakonplisman. Mon ti ava kontan osi fer travayer mazinen ki en vizit kot klinik dan Lendi bomaten pour ganny en zour off i pa en kloz dan ou kontra lanplwa. Mon pep, mon profite pour renouvle mon lapel pour bann ki travay dan servis piblik pour pran en latitid biznes dan zot fason delivre. I paret ki akoz mon ti dir ki personn pa pou perdi son travay, ki serten in enterpret sa konman biznes parey labitid. Non, se pa sa. An 2021, travayer ki pa zwenn lekspektasyon pou ganny demande pour konsider en lot lanplwa e zot kontra pa pou ganny renouvle. Pandan sa 2 mwan, mon'n obzerv en kantite pour pli byen konpran e mon'n war bokou lenstans kot trenn lipye i kontinyen arive. Sa ki kapab ganny fer dan 10 minit i pran plizyer semenn. Sa kalite latitid pa pou kapab kontinyen ganny tolere kan nou antre dan en nouvo lannen. Mon bezwen osi fer tou travayer dan gouvernman mazinen ki i annan en sel gouvernman dan nou pei. An ka serten in oubliye, ti annan en sanzman gouvernman an Oktob 2020, e ki zot devret pe servi sa nouvo ladministrasyon e aret pran lord avek bann ansyen dirizan. Avek sekter prive, mon fer menm lapel. Bann biznes i bezwen rekonpans zot travayer dan en fason apropriye. Mon salye bann ki pe fer li e mon rekonnet ki i annan bokou. Mon felisit bann ki'n donn zot travayer en bonous ek promosyon. Mon ekspekte ki zot donn tou travayer Seselwa lantrennman apropriye, anploy bann ki annan kalifikasyon ek abilite e par lao tou pour donn zot en lapey apropriye. Ankor enn fwa, mon dir avek travayer pour servi tou loportinite ki zot gannyen. Les travay dir diriz zot. Pa rod tou leskiz pour absante dan travay e a tou moman mazinen ki zot bann mayon tre enportan dan lasenn travay. Mazinen osi ki zot fanmir i kont bokou lo zot pour en meyer lavi atraver sa ki zot anmenn dan lakour. Mon fer en lapel avek tou sekter pour regard zot lendistri, travay lo bann vre posibilite e fer konnen bann lobstak afen ki nou ava kapab elimin zot e al ver pli gran kreasyon larises dan nou pei. Gouvernman i reste zot partener ki zot kapab kont lo la anmezir ki zot bouz devan. Wi, ekonomikman keksoz pou difisil e i pou annan bann desizyon dir ki pou bezwen ganny pran. Pou osi annan bann reform dan gouvernman, me pou osi annan bann kou direk lo popilasyon. Par egzanp, avek logmantasyon dan kou karbiran, PUC pou napa swa me fer en logmantasyon dan pri elektrisite byento. Sanzman dan gouvernman pou varye, depi lo nivo ladministrasyon ziska polisi. Plizyer board, CEO ek PS pou sanze, tandis ki serten lorganizasyon gouvernman pou fermen akoz i annan tro bokou ki fer menm travay. Nou annan plis ki 100 board dan sa pei, e serten i zwenn rarman oubyen zwenn pandan ler travay, e bann ki travay dan gouvernman i resevwar peyman Board menm sa. Bann tel pratik pou bezwen arete. Frer ek ser, mon mesaz lannen i kapab paret en mini SONA. Zot annan rezon. Kan nou antre dan 2021, mon senpleman anvi ki zot konsyan ki bann ekspektasyon lo nou konman en nasyon i o. Zoli parol i bon pour nou leker, me letan nou fer fas avek realite, sa i pli bon ankor, akoz i fer nou vreman planifye sa sanzman ki nou anvi war. Mon pa kapab termin sa mesaz san mansyonn labi drog ek lalkol dan nou pei ki o ker mazorite nou bann problenm sosyal. Gouvernman, ankor enn fwa, i fer en lapel ek tou trafiker drog pour arete. Zot konnen ki konstaman mon fer en lapel pour aret detri lavi nou bann zenn. 2021 pou en lannen determinan dan eliminasyon drog dan nou pei. I pou en lager san pitye kan nou pe rod liber nou bann kominote e fer nou zenn vin lib ankor. Tou dimoun in deza ganny averti. Nou pou osi pran bann mezir pli serye pour met lalkol anba kontrol. I responsabilite tou dimoun pour zwe zot rol. Me, eski mon ti ava kapab fer en lapel avek ou konman en sitwayen responsab pour vin en partisipan aktiv dan sa lalit? Seselwa i en nasyon ki respekte Bondye. Nou viv par lafwa dan en Bondye kreater, ranpli avek lanmour, ki permet nou viv dan larmoni ek respe relizye. Nou alor annan sa konfyans ki dan lafwa, Bondye pou gid nou atraver sa bann moman difisil. Mon swet tou Seselwa lazwa, lape ek lanmour dan zot leker. Mon priye ki zot ganny nouvo lafors ek vizyon pour bouz nou pei pli devan. Par la otour, mon priye ki sa bann kalite i ava anmenn linite, respe, rekonsilyasyon ek larmoni parmi nou pep. Mazinen ki Bondye botan i osi menm Bondye pandan move tan e ki i pou akonpanny nou an 2021. Annou toultan met nou konfyans dan li. Bondye lanmour, mon priye ki ou ava beni nou nasyon ek tou son zanfan. Mon priye ki nou ava tourn ver ou dan botan e osi dan move tan. Mon priye ki ou lotorite i ava ganny rekonnet dan nou pei. Mon remet mon pep dan ou lanmen, anmezir ki mon abes mwan devan ou. Mersi pour 2020. Nou met 2021 dan ou lanmen e anba ou gidans. Bonn ane tou Seselwa. Have a blessed new year. Bonne année à vous tous. Merci beaucoup. Life is easy when you're up on the mountain. You've got peace of mind like you never know. But things change when you're down in the valley. Don't lose hope, for God, you're not alone. For the God of the mountain is the God in the valley. When things go wrong, He'll make them right. And the God of the good times is the God in the bad times. you walk on the mountain, but all comes so easy when life's at its best. Now it's down in the valley of trials and temptations. That's where your faith is really put to the test.